Yeah guys, I know kusesekuseni man, abanye abakabuyi nasemtakweni. Yawaka lo lamagxadi over 30. Umuntu akagoduke engenzanga washing, wasokisha imingqusho, wadefrosta nolusu. Bantu abadala kaloku abayafundini nezenzo ziyazixela uba lo muntu befanele usemzini akhe akataki. But ke asikho lapho namhlanje guys. Khani nibhalansiseni apha man, fast. Yintoni enyanzelisa umuntu bayabiza igama lami lonke xa engalazi? Ukizimenxe apha kwezi comments ufike zike ngoThobelani, Mthobeli, Thobani. I mean kubhaliwe pha fondini Uncle Tobs. Xa kucaba ke wena una ankile ungangamo ufana nami, ungathi Tobs nje iphele lapho. Why do you insist on using igama ungalaziyo xa liphelele? Enye into mina kudala ndagezeleka ndinala trauma, so once uze ngento ezifani iba ngathi uze ngesigqezu. And ke ngunza ungena kwiprofile yakho mina ndifike undilingene ndiku-attende ibe ngathi ndim lo ku-athekileyo. And chances are nguwe ozawulila kuqala. Kangoba negama lam kudala ndalibiza lonke apha man, abanye sebelazi. Qha kwezi zirhama zicingafani. And guys, you don't have to like me now or agree with zonke izinto ndizithethayo apha, but understand one thing ba ndiseza kuzithetha mtshana. So ubuyazazi usisimenxe esisensitive, hayi scrolla fast mtshana, the minute usiva le voice yami ithethe ngathi ndiphansi kwamanzi, or ubone ligqatsolo lempumlo nalo 7 colors we-skin tone, because into endingazoyenza mna is to tone my shit down to your standard. You have to meet me at my level, uyeke ba awufuni.